Allô, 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 azul fell-awen. Azul d aḥmayan, amek tettilim? Juste kan akkagi, kra isallen kan akka rapidement. Ad twalim, yeɛni, les journalistes Zigu. Ad twalim, yeɛni, le pouvoir amesbaṭli, adabu afuḥan amhersan. D acu ara d-isnulfuy? Ur iǧǧa Lmerruk, ur iǧǧa Leqbayel, ur iǧǧa les Juifs. Ur ẓriɣ ara acu yettnadi tura. Yewweḍ armi d taddart n Ibuṣi, bac akken ad d-iger fell-asen lbaṭel. Armi d Kamerun, ad d-iger fell-asen lbaṭel. أن الجزائر قد خسرت، فهو مخطئ تماما. الجزائر هي من تعمدت الخسارة لتخرج من الدور الأول وتغادر الكاميرون فورا. حتى اللاعبين استعدوا للرحيل قبل انطلاق مباراة الكوت ديفوار، لأن الكاميرون كانت تخطط لاغتيال أحد اللاعبين الجزائريين انتقاما للاعب إيبوس الذي اغتيل في الجزائر عام 2014. أما بالنسبة إلى اللاعب الذي كان مخطط لقتله هو رياض محرز. الدليل على ذلك أن الجزائر كانت تلعب في ملعب جابوما وهو مسقط اللاعب إيبوسي، وبعد خروج المنتخب الجزائري عنونت جريدة كاميرونية سبب خروج الجزائر من المنافسة كان بسبب لعنة إيبوسي. Mais ils sont, شوف اللعابة ذاك الحاصل. Ils n'ont pas froid aux yeux de dire ça, hein. Ad tt-accuser kan akka, Cameroun, comme quoi bɣan ad nɣen, yerna anwa nɣen, Meḥrez akken i s-yefkan la coupe i Cengriḥa. Mais avant de, ilaq Cameroun-agi, ilaq ad tdéposer plainte ɣef les canaux Zigu-agi, ad tdéposer plainte directement ɣef udabu-agi afuḥan aṭḥan i yessexdamen akka les chaînes bac ad heddren lehdur am wigi. C'est incroyable. Vis-à-vis de tous les accords passés que nous traitons ici aujourd'hui, je pense. Soyons sérieux. Dans cette affaire, le tribunal de l'Union européenne aurait dû se déclarer incompétent. Dans cette affaire, le tribunal de l'Union européenne est incompétent en droit pour statuer sur la politique de l'Union européenne et les accords commerciaux conclus par nos institutions. Et j'en termine, la démocratie, mes chers collègues, ce n'est pas le gouvernement des... Enfin, est-ce le lieu ou le moment d'ailleurs de rappeler quand même que l'Algérie n'a jamais voulu entendre parler d'un peuple de Kabylie dont une prétention latente à un droit à l'autodétermination l'indispose aussi. C'est bien dire l'ambiguïté de ce droit vis-à-vis de tous les accords passés que nous traitons ici aujourd'hui, je pense. Soyons sérieux. Dans cette affaire. Voilà, tanemmirt-im, ḥuddu ḥunu fell-am, meqqar d kemmini. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen ay atmaten, teẓram akk, yiwet lḥaǧa qerriḥen. Yiwet lḥaǧa qerriḥen mliḥ mliḥ tagi, d yiwen i ɣ-yeǧǧan akkenni, d yiwen ufennan i nḥemmel aṭas, d yiwen rebelle. Neɣ ḥaca win i nesɛa, le seul rebelle qu'on a, c'était lui. Wagi d rebelle-nneɣ, wagi d le prophète-nneɣ. Donc, teẓram akk ilul le 24 janvier. Donc, ass-agi aql-aɣ le 24 janvier. Donc, ad sfitiɣ l'anniversaire. Ilaq ad d-awiɣ, smeḥt-iyi ad d-awiɣ tacemmuɛt. Voilà, donc ça. Donc, heggaɣ-d tacemmuɛt. Lbeɛd-tt-id uɣeɣ. Ddemma Lwennas Meɛtub, ttceɛleɣ ticki. Wa ad serseɣ la photo-ines. Ad serseɣ la photo-ines akkagi. Aṭas les photos i nesɛa Lwennas. Sina ugad akk les photos-nni yid-s irkelli daɣen takit, xas ma tceggɛemt-id akka ar Lwennas. Ta yiwet dagi. Photo icebḥen mliḥ. Atta tayeḍ. Ay asmi yella Ɛin Ṭurk di l'armée. Donc, heggaɣ-d tacemmuɛt, ticki ad tt-ceɛleɣ. Voilà. Bac ad s-d-iniɣ quand même joyeux anniversaire. Ɣas akka ulac-ik gar-aneɣ. Keččini s lǧetta-k akka, mais ton âme izdeɣ-aɣ, l'esprit-inek ata yid-neɣ, tuɣac-ik ata d ɣur-neɣ, les conseils akk i d-tettakeḍ ntabaɛ-iten, nḥemmel-iten. Nɛawen-id win yebɣan ad iẓer ansi ad d-yekka, ad yesmeḥ si Lwennas Meɛtub. Win yebɣan ad iẓer anda iteddu, ad yesmeḥ si Lwennas Meɛtub. Aṭas i d-yenna, win yebɣan ad iẓer d acu d laṣel-is, amek i ilaq ad yelḥu di ddunit, diɣen takit, ad yesmeḥ si tuɣac Lwennas Meɛtub, ad s-iniɣ vraiment chapeau, bravo. Yella yiwen nniḍen diɣen takit yeǧǧa-yaɣ iḍelli, le 23 janvier. Wagi diɣen takit d yiwen ufennan ameqqran d aqbayli, i tessnem irkelli. Wagi d Dda Crif Xeddam, i ɣ-yeǧǧan le 23. Donc wagi d Dda Crif. Dda Crif Xeddam, ad ttṛaǧuɣ. Ttṛaǧuɣ la photo-ines dagi. Donc wagi d Dda Crif Xeddam, teẓram akk, le 23 janvier 2012, nous quittait le maestro kabyle Dda Crif Xeddam. Donc de 1927 armi 2012, à l'occasion du 10e anniversaire de sa disparition, Ferhat Mehenni lui rend hommage dans le cadre de l'émission Ameslay Unaẓur. Unaẓur, nesla-yas akk, twalam acu d-ihḍer akk Ferhat fell-as. Donc, yeɛni, les chansons akk lɛali, lɛali, neɣ swayes yettwassen mliḥ Tirga Ufennan, aṭas n tuɣac i yesɛa, mačči yiwet. Nekkini ḥemmleɣ tinna surtout, Ccfa yiwwas di ccetwa, ḥemmleɣ ad s-sleɣ mliḥ mliḥ. Ḥemmleɣ ad sleɣ akk meḥsub i tuɣac-is, les textes-ines xedmen lhan, yeɛni, voilà. Ayen yeɛnan aussi leḥwayeǧ nniḍen, d acu ara d-nini? Win ixedmen kra, ad t-yaf. Hata. Win ixedmen kra, ad t-yaf. Donc, hatan uxxam n Lwennas. Ama dagi d axxam n Lwennas neɣ d acu-t? Mačči dagi waqila, smeḥt-iyi kan. Kunwi s axxam n Lwennas, walaɣ Bba Ḥsen dinna. Ah, tiens, ixeṭ. Ad nkemmel kan dɣa taqsiṭ-agi n Ibuṣi, puisque teẓram akk. Maintenant, reste debout. Nous serons présents jusqu'à l'exécution finale, jusqu'à ce qu'ils diront le coupable. Mais pour l'instant, vive la Kabylie, pas l'Algérie, mais la Kabylie, bien sûr. Voilà. Les Algériens, ils ont piqué, ils ont coupé les mains, mais bon, après, c'est des choses qui arrivent. Maintenant, reste debout. Nous serons présents jusqu'à l'exécution finale, jusqu'à ce qu'ils diront le coupable. Mais pour l'instant, vive la Kabylie, pas l'Algérie, mais la Kabylie, bien sûr. Voilà. Les Algériens, ils ont piqué, ils ont coupé les mains, mais bon, après. Sina, tanemmirt-ik. Wagi d gma-s n Ibuṣi. Wen-yeqqar vive la Kabylie, acu ara ternu? Ça veut dire que ẓran d acu i yeḍrun avec un peuple am wagi, avec lɛibad am wigi, ata. Donc en 85, الزيت ما كانش. كل يوم تجي الصباح الزيت البارح 80000، اليوم 85000. السمن مدينة يقول لك هو كان 75000، دوكا 85000. كل شيء زايد يا راجل. السكر، الزيت. كلش. دوك شوف قدرة الشرائية تاع المواطن. سامحني، كان يصور 100000 في النهار، صدقني بربي غير ما يروح بها للدار، غير تشري بلاطو بيض وشكارة دقيق. سامحني دقيقة. فسر لي برك نقطة، برك نقطة برك. كاين واحد زلابجي هنا في البلاد يخدم بالزيت، يخدم بالزلابية، لقاو عنده الزيت إليو، سيزاوه له. ليه سيزاو له الزيت إليو؟ قالوا له اخدم أي زيت ما عدا الإليو. ما على بالناش، علامة استفهام. شكون هذه، مصالح التجارة ولا شكون؟ ايه، les contrôles، ايه. قالوا له ما عدا إليو ما ديرش به، ما تخدمش به، اخدم بأي زيت، هو هنا في البلاد. دي الآن أنا باقي ما فهمتش علاش، وكيضربني بيدو على وجهي بالتليفون. Mais c'est incroyable, anda nessaweḍ. Wala ma yatmaten, amek ara tɛiceḍ tura dinna hna mmi kulli, ha? Ur zmireɣ ad ɛiceɣ yid-sen lḥaṣel. Kini, la, lukan wissen d acu. Je peux pas vivre avec des gens comme ça. Bon, ad nkemmel kan ciṭuḥ, s kra sɣur-i, kra sɣur-wen, ki semmaɣ i tedwilt-agi. Donc, nehḍer-d ɣef Lwennas Meɛtub, nehḍer-d ɣef Crif Xeddam, nehḍer-d ciṭuḥ akk ɣef Ibuṣi. Llant leḥwayeǧ nniḍen daɣen takit, bac ad teẓrem belli, bac ad sen-iniɣ kan i les Algériens, arabo-islamique-agi, iɛerbuben-agi, ur tezmirem ara i l'Afrique. L'Afrique ttqabalen izmawen s ifassen-nsen, s iɛewzen akkagi, mačči s tmegḥal, mačči s les clashs. La preuve, ur sen-tezmirem ara i wigi. Ah. Muqel, ah. Izem iruḥ-d ad sen-yečč tafunast. Muqel ay atmaten, ma ur s-ṣlacen ara. Ɣayet mliḥ akken ara yerwel tura. Ha-t. Ruḥ, ddina. Tzemrem i les Africains kunwi, ah. Mačči d iḥeckulen, mačči. C'est le courage i sɛan. Ttqabalen iṭij, ttqabalen laẓ, ttqabalen lḥif, ttqabalen kullec. Voilà, donc, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqraḥant i wid akk i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt-nwen akk, Iqbayliyen anda ma tellam. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar ticki.